Et à ça, le mot du jour pour les Cajuns avec Ken et Kokomo. Allons lire en français. Bonjour Coco. Bonjour, Ken. Ça va bien? Oui, ça va bien. Alors Coco, quoi c'est le mot du jour aujourd'hui? Well, le mot du jour aujourd'hui, c'est aujourd'hui. A-U-J-O-U-R-D-H-U-I. Aujourd'hui. A-U-J-O-U-R-D-H-U-I. Aujourd'hui. Aujourd'hui, hein? Oui, Tu peux me donner un exemple? mais sûr, ça fait beau aujourd'hui. Ça fait beau aujourd'hui. Ça fait beau aujourd'hui. Vous autres à la maison, allons le lire encore. Ça fait beau aujourd'hui. Ça fait beau aujourd'hui. Ça fait beau aujourd'hui. Ça fait beau aujourd'hui. Vous avez probablement remarqué que le T dans fait n'est pas prononcé. Et vous avez sûrement remarqué que le A-U dans beau, ça sonne comme un O en anglais. C'est comme Boudreau, Como, Thibodeau, Robichaud et plein d'autres. C'est la même chose pour le AU dans aujourd'hui. Le UI dans le mot aujourd'hui, ça sonne comme un double U, comme un W, comme oui, oui, oui. Aujourd'hui, aujourd'hui, today. Ça fait beau aujourd'hui. Et ça, mes amis, c'est le mot du jour pour aujourd'hui. Et demain, on aura un autre. Pour vous autres. Au revoir. Au revoir. Animation par Kenmo de Kaplan. Ressources: Dictionary of Louisiana French as spoken in Cajun, Creole, and American Indian communities. Et Tonnerre mes chiens par Amanda Lafleur. Musique par Harry Lafleur.